Маршалла ду шуьга, махкахой. Дала беркате дойла вай тахана цхьаьнакхетар. Ма-дарра аьлча, кху дезачу вай тӀекхочуш долчу дийнан хьурматийн вовшахкхетта ду вай тахана. Вай программа дӀайолалучу хенахь оха мало ца еш, юха хьаьвсира тхо, маса деза де ду те вай махкахь шар чохь аьлла. Россехь йолу кхечу регионашкахь чул а, массерачул а дукха деза денош ду цхьана шар чохь. Царех, масала, цхьана дийнахь вай даздеш а ду цхьадолу денош. Ма-дарра аьлча, 5-чу октябрехь вай Соьлжа-ГӀалин де а ду даздеш, иштта хьехархочун де а ду, иштта кегийрхойн де а ду. Цундела ларамаза дац тахана вай программе кхайкхина болу хьеший, къаьсттина хӀорш кхайкхар. Ас шуна дӀабовзуьйтур бу Нохчийн Республикан дешаран, Ӏилманан министр волу Байханов ИсмаӀил. Де дика хуьлда, Марсел. Иштта Нохчийн Республикан кегийрхойн гӀуллакхийн министр волу Тагиев Мурат. Де дика хуьлда. Шу шиъ марша вогӀийла. ТӀаккха хӀокху, ас лакхахь ма-аллара, цхьа зама еара-кх вайна, деза денош, хаза денош самукъадала бахьанаш а да доцуш вай махкахь. Дала мукъалахь, и заманаш а дӀайевлла, уьш кхин цкъа а юха йогӀур яц аьлла тешна ду вай. Вай тахана хьахом берш кегийрхой а, дешар а, Ӏилма а, уьш дерриге цхьаьна дуьйцуш хилча, ИсмаӀил, тахана хьалхарчу могӀарехь вай паччахьа, мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана тӀе терго яхийтинчех ду дешаран хьелаш, иза дукха хан йоццуш шуьшинна кху деношкахь цхьаьнакхетар хилира цу тӀехь. Юха цхьа жимма юха дерзи вай, дешарх лаьцна вай дуьйцучу хенахь, хьо школе лелаш хилла хан дагайогӀу? ЧӀогӀа йогӀу. Дуьххьара школе вахана. Дера йогӀу. ТӀаккха хӀинца вай таханлерчу дешаран хьелашка а, цу берийн ишколашкахь а, дешаран заведенешкахь долчу хьелашца дуьстича, цуьнан цхьа йоццу сравнительный анализ ян гӀоьртира вай цигахь йолчу контрастех. Сино, суна тахана вай къамел дӀадолуш дагадалийтина вай, Дала декъал войла, вайн дуьххьара президент России Турбалов Ахьмад-Хьаьжа. Цуьнан дешнаш дара-кх догӀун, цо даим олуш дара, шу сеца нохчочун герз, толам Ӏилманца, дешарца хила беза, то есть нохчочун толам дешарца, Ӏилманца хила беза, герз нохчийн къоме кхийдаш волу стаг, иза къоман мостагӀа ву аьлла. Иза уггар хьалха, и дешнаш вай дӀадолуш, тахана дукха дика дагадогӀу суна, муьлххачунна дагадогӀур ду, со школе дуьххьара вахана де, тхан хилла болу хьехархой, тахана тӀаккха оцу школехь долу хьал, тахана цига школехь долу хьал хаьа суна. Тахана дуккха баккхий хийцамаш хилла дешаран, Ӏилманан министерствехь, дукха цу юкъа йогӀуш ю школаш, ша мел долу хӀума. Къаьсттина школашкахь хӀун хийцаделла, уггар хьалха суна ала лаьа тахана, иза вайн куьйгалхочо тӀетӀетан бахийтина ма ду иза, вайн школашкахь массо а меттехь нохчийн гӀиллакхца, оьздангаллица, вайн динца догӀуш долу, духарца, леларца, амалшца долу хьал дӀахӀоьттина вайн тахана школашкахь. Тахана вайн школашкахь уже вайн хьехархошка дешнашкахь дуккха дешнаш хуьлу: компьютерш, интерактивный доскаш, мультимедийный оборудование бохуш. ТӀаккха вайна ма-хаъара, вай доьшуш долчун хье ду-кх вай догӀун. Иза гаьннара хан ю иза. Оцу заман чохь оцу хьехархочо, муха аьлча, и баьрра, бераш и кхетош, кхиоран, ша и идеологи, и цхьа кхечу низамехь дара-кх иза. Вайн амалшций, вайн гӀиллакхашций ца догӀуш долу дуккха хӀуманаш дара-кх оцу хенахь догӀун. ТӀаккха делахь Советский Союз, вайна ма-хаъара, иза йоккха пачхьалкх яра, цу пачхьалкхан школа, дика школа лоруш ю, дешар тӀехь ду. Делахь оцу школа дуккха долу хӀуманаш тахана школашкахь сохранить йина, хӀунда аьлча оцу хенахь хуьлура школехь урок хуьлура, бераш хуьлура, хьалха хӀуьттуш хьехархой хуьлура. А тахана хийцаделларг хӀун ду? Ас хьалха ма-аллара, Делан къинхетам бу, къаьсттина иза тахана вайн куьйгалхочо тӀе тидам бахийтар бахьана долуш, вайн школашкахь вайн гӀиллакхашций, вайн амалшций ца догӀуш долу цхьа хӀума дац. Баркалла, ИсмаӀил, вен реза хуьлда, Мурад, хӀинца вай кегийрхой, хӀинца Тахана вай мохк кхуьуш, хазлуш хьабохуш бу, и вай аьлла Ӏаш доцуша, вайна тӀебогӀуш болчу дуьненан массо а пачхьалкхашкара наха олуш ду-кх и. ХӀинца дукха хан йоццуш кху деношкахь вай махкахь дӀаяьхьира дуьненан юкъара журналистийн конкурс, «Золотое перо» олуш. Цига массо а пачхьалкхашкара баьхкинчу наха, дуьххьара баьхкинчара цецвалар ду оха дӀахьуш дерг, элира цара массара. Оццул массо а цецволуш йолчу вай махкахь болу хийцамаш, хӀинца хьо иштта леррина цхьа терго а йина хьажа воьлчи, вай цхьаболу кегийрхой оцуьнан мах хадо ца хууш буй те аьлла ойла кхоллало. Оцу ойланца санна цхьаьний цхьа жиммал лазам кхоллало, лазам стенца бу? Делахь, хӀара кхиамаш, хӀара хазъяла, хӀара куц долуш йолу республика кхана цхьа жимма цхьа хан яьлчи, хӀинца болчу кегийрхой ма бай, куьйгаллехь хила безаш, шу санна министрш хила безаш, со санна, масала, хӀокху меттехь телеведущий хила везаш, я кхиболчу сферашкахь белхаш бан безаш, оцу хӀуманна тӀебахка вай кегийрхой, кханалерчу денна уьш кийча буй те аьлла, и сингаттам хета. Исмаилс ма-аллара, вай дуккха толамаш бу баьхна, вай дешар тӀехь тӀедуьгӀуш долу догӀарца единая форма самодисциплины ю-кх. Цу тӀера дӀадолуш, и массо а хӀуманна шен маьӀнаш ду. ТӀаккха хӀара коьрте дац, хӀара хӀинца тахана оьшуш дац, дӀатетта цхьа а ма йиш яц вай. Массо а агӀор вай республика вай хила болу хийцамаша, массо а цецбевллаш вайна гуш дуй, ну, мел хала даьккхина дуй, мел хала вайна кхаьчча, вайна массарна хууш дуй. Цуьнан мах. Цуьнан мах, кхин тӀе вай хӀара дерг хӀара дӀадолуш цӀенах республика нисъе гӀерташ, меттаяла гӀерташ, тӀамо йогӀийна вай яра дерг халкъ даржийна дара. Ицу тӀехь глава Рамзан Ахматович, цуьнан командо, цуьнан накъостий, тӀаккха вовшахкхетта, общими усилиями ма бахара вай массара къахьегна дуккха кхин болх бан безаш бу. ТӀекхуьуш долу чкъор царна и мах хууш буй те, царна и ца хаар хуьлийла дац. Царна га гуш, царна хаа хууш бина ма бай белхаш, церан дас, нанас, воккхаволу ваша, цара къахьегна ма дай. Но и царна дӀакхачо, и мах муха бу, мел хала кхаьчча, суна хьахетарехь, цу тӀехь кхин болх бан безаш бу, в первую очередь, и довзийта. И довзийта гӀерташ, оха дукха болх беш ду по духовно-нравственному, патриотическому воспитанию. Дигна программаш ю совместно Министерство образования царни, вай муфтият царни, при непосредственном содействии МВД вай цигахь, ицу гӀуллакхана тӀедирзина и болх беш, суна хьахетарехь, йисан йицъелла цхьа министерство, цхьа ведомство яц. Ну, кхин цхьа хӀума ду, вай дукха хӀума даьржина, вай молодёжь тилия, галъяккха дукха хӀума ду. Интернет доступный, и сотовый телефонаш, и массо а, и хьалха вай совет Ӏедал долчу хенахь, и железный занавес йолчу хенахь, и вай нахана ца оьшуш долу хӀумаш сацийна тӀечӀагӀдар, вайна и хууш дацар, вайна и гуш дацар. Но хӀинца и массо а хӀума хьадаьржина чу таттаделла, и гуттар каладаккха гӀерташ, раздаккха гӀерташ. Но вай, соьга хаьттича, вай республикехь еш йолу культурное возрождение, вай традицияш, вай обычаяш цхьанна меттехь суна гина яц, суна хаа елла яц, вай кхузахь хӀинца дукха хан йоцуш День чеченской женщины, День чеченского языка, День чеченского флага. Дукха именно национальный вай направление йолуш дукха праздникаш ду вай. И массарна царна и дозалла деш, и массарна дӀа а гойтуш, дуьххьал в первую очередь вай и тӀекхуьуш долчу чкъор дац, кегийрхой, царна гойтуш дуй, иштта хила дезаш ду шуна вай, дайша хала даьккхина дуй, хӀокху дийне сатуьйсуш баьхкина буй уьш. Ну, цхьана дийнахь вай массо а нислуш дацахь, ну, ас ма-баххара, вай беш болу болх гуш буй, къаьстина буй, арахьа вайна гуш вац сигаьрка узуш волу, дӀавоьдуш волу таг. Россия массо а меттехь цхьа естественно, простой хӀума дай. ТӀаккха меллаг, галваьллаг-м и вай вуьйцур вац. ТӀаккха массо а хӀуманна тӀехь хьаьжча, иттехь уже хаза баккхий толамаш бу вай. Но вай ма-баххара, вай гӀиллакхаш, вай Ӏадаташ царна догӀуш долу массо а дӀанисдан гено ду вай. Ну, болх беш ду вай, Дала мукъалахь, цу тӀехь вай кхин некъ бац. ХӀинца кегийрхойх вай лаьцна дуьйцучу хенахь, кхечу регионашкахь кхетош кхиоран болх, патриотический болх вай санна беш бац элира-кх ахь. Цунах дерг къаьсттина дика суна а доьза, хӀунда аьлча кхечу регионашкахь хилар тхан а сих-сиха хуьлу, суна-м кхин а ала лаьа, Россин массо а регионашкахь яц кегийрхойн гӀуллакхийн министерствош болх беш. Мурад, хӀинца вай паччахь ша кегийрхойх ву, оцу кегийрхошна шуна массо а хенахь оцу юкъахь болх беш ву. Кхин министерствош хилча, кхин ведомствош хилча, кхин отраслеш хилча, кхузахь хӀара муха ларо те олий хеташ иштта. Хьуна хьан хетарехь, иштта леррина тӀе тидам бахийтина, оцу кегийрхойн гӀуллакхийн министерство кхолла дог-ойла цу тӀехь яьккхина гӀулч муха дагеана те вай Рамзан Ахматовична? Ну, вай массо а хьаэцна маьӀнаш хьагулдича, именно вай молодёжь царна акцентированный чӀогӀа внимание хилла вай даимна, дуьххьал кхуллучу хенахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъал войла, цо комитет по делам молодёжи одним из первых указов кхоьллинера. Вот, в 2000 году. Оцу хӀетахьлера чолхе хьелаш. ХӀаъ, цу юкъ йолу массо, ну, дукха хӀума дара-кх вай, цу тӀе кхачале дукха гӀуллакхаш дара. Да дуьххьал и дара вай, тӀаккха кхузахь, самый дуьххьал вай кхузахь тойина дӀанисйина йолу вай центрехь здание, вай хӀинца Дом молодёжи ю кхин. Иза цигахь иштта хьанна лур яра те, парламентана лур яра те, парламент законодательный орган ю кхин, молодёжь, Дела, молодёжь юкъал даг мичара йогӀур ю, парламент ма ю дуьххьал дӀакхуьлуш вай, депутаташ гулбеш массо а, и политический ситуация хала йолчунна нийса еш. ТӀаккха даже и вай дӀалаьцча, коьртара дӀалаьцча, паччахь Рамзанца хьа а кхайкхина дукха баштаца шаьш дийцара кхин. Цо боху, Дела, дукха вай иштта хаза тойина кечйина здание ю. ХӀара шун еза хаьа, депутаташ вай шу болх бан цхьана меттиг езаш ю шун. ТӀаккха вай кегийрхой бу, чу баха меттиг йоцуш, иштта хӀун дича бакъахьа хетара хьуна. ТӀаккха эццахь дукха ша боху, ша кхийтира цо, хаттар делча, иштта кегийрхошна царна дӀаелла, иштта дог-ойла ю цуьнан, тӀаккха делахь, вай депутаташна кхечу меттехь йийр ю, вай кегийрхошна дӀалур аьлла. Цу тӀера дӀадоладелла, массо а иштта ас ца боху. Ну, вай паччахьа тидам боцуш, внимание йоцуш цхьаллиг цхьа хӀума дац, но молодёжь суна чӀогӀа дозалла ду, и массарна дӀахаийта лур дара. Молодёжь царна къаьстина вай дукха внимание ю, массо а вай поддержка, помощь гӀо а деш, иштта хьа а дохуш ду. Цундела. Да, боху. Исмаил, хӀинца вай дешар шо ишколашкахь дӀадоладелла дукха хан яц. Дуьххьарлерчу сентября дуьйна дӀадоладелла. ХӀинца хьо школашкахула хилий хаьа тхуна, кхочий хаьа, тӀаккха вай паччахь кхочу муьлххачу ишколе дагахь доцче, цигахь долу хьал тидамехь латто шу дезаш дуй, декхар дуй хаьа. ХӀинца ишколехь болу берийн хӀара дешар шо муха дӀадоладелла, муьлхачу дог-ойланца, оьрсийн маттахь аьлча, муьлха настроеница буьйлабелла вай ишколашкара кегийрхой? Амма действительно тахана школа дӀадоладелла, цхьа бутт хан дӀа а яьлла вайн, тӀаккха тахана школехь Нохчийчохь тӀаьххьара пхи-ялх шарахь баккхий хийцамаш хилла вайн школашкахь. Дуккха оборудованица, дуккха школаш тайна, ремонт йина, вайн куьйгалхо Рамзан Ахматович ша цу школаш кхочуш, цигахь долу хьал гуш, цу тӀе коьрта тахана дешар ца хилча кхане яц, вайн къоман яц, вайн махка яц бохуш, цу тӀе шен мелла а дона куьг тӀе диллина, цу тӀехь муьлххачу тахана тӀедехьа долчу хаттарна, тхан муьлхха тӀедехьа долчу дехарна жоп луш ву иза дона. 2048 шо школе деана вай, цхьалгӀачу 1-чу сентябрехь дохьуна. Оцу массо а берашна тахана Ӏедал чоьтахь ала мегар долуш книгаш эцна вайн республикехь Рамзан Ахматовича, цунна Ӏедал чоьтахь. Ӏедал чоьтахь дохьуна. ТӀаккха цхьацца меттигехь цхьацца муха дохьуна книгаш, цхьацца проблемаш ю, хӀунда аьлча вайна цхьа хӀума хаа деза, вайн хьовсархошна хаа деза. И книгаш, церан перечень гӀуллакх, федеральный перечень ю, и перечень определять деш ерг Министерство образования и науки Российской Федерации, то есть Россин пачхьалкх дохьуна, дешаран, Ӏилманан министерство. Цу тӀе а доьгӀна, цхьацца йолу книгаш, тохка эцна йолу книгаш кхушара ца мегаш нисделла. ТӀаккха и делахь а дохьуна, хӀо 13-чу, 2013-чу, 14-чу шарахь вайн республиканский дешаран, Ӏилманан министерство 3 миллион йоцчу книгаш эцна. ХӀокху шина шарахь? ХӀокху шина шарахь дохьуна, 3 миллион йоцчу книгаш эцна, и практически, ала мегар долуш, массо а берашкахь тахана дуккха а книгаш дай-наноша эцна дӀадаханчу шерашкахь. Ну, хӀокху шарахь уже дай-наноша эцна яц, хӀокху шарахь дукха йолу ерг книгаш уже иза Ӏедал чоьтахь эцна ю. ТӀаккха бераш ваха ховш чу баха меттиг ю, цул совнаха хӀокху шарахь дуккха, вай хьалха ала элира, хӀинца вай хьехархой лексикон Ӏе ду-кх иза дохьуна церан, компьютерш еза, интерактивный доскаш деза, кхин ноутбукаш, иштта боху дешна, 1000 доска эцна хӀокху шарахь интерактивный, уггар тӀаьххьара девллачерах, уггар, муха ала мегар долуш дохьуна, тахана хӀокху дуьнен чохь уггар гӀоле долчерах дохьуна. Шеца цхьаьна хила безаш болу гӀирсаш болуш. ТӀаккха дуккха хӀокху шарахь берашна охьахаа стол, гӀант, мебель обновить йина. То есть баккхий хийцамаш хилла. ТӀаккха къаьсттина тӀаьххьарчу заманчохь школашка хьо вахча, баркалла ала дара суна сайн белхан накъосташна, хьехархошна, вайн ма-хаъара, вайн куьйгалхочо тидам тӀе бахийтина дара иза, дуккха болчу нахана цхьацца дага а догӀу дохьуна, и форма одежды олу-кх вай. Иза тахана вай муьлххачу хьо школе вахча, хьо воккхавеш, хьан балха тӀехь хьуна гӀехьа цхьа кхиам хеташ хӀума, иза массо а дешархо вайн гӀиллакхашций, вайн оьздангаллиций, вайн динций догӀуш долчу духарца бу, царна хьалха хӀуьттуш болу хьехархой бу хӀокху шарахь. Дуккха болчу хьехархой коллективашкахь цара шаьш определяться деш, шаьш хӀораммо шайна хеташ дохьуна, хаза оьздангалла товш йолуш тӀехь дохьуна, единый форма олу, цхьатерра дохьуна тӀе духар ду. То есть иза оцу школехь и низам дӀахӀоттар ду-кх иза дохьуна. Баркалла, Дела реза хила, ИсмаӀил, цкъа хьалха вай иштта программехь вай шиъ цхьаьнакхеттачу хенахь, шахматех ловзар нисделира вай, хӀара тхан программе иштта эсехь ду. ХӀинца тахана избиркомехь вара хьо тӀехь. ХӀинца образованехь волуш шахматех ловза, кхидолчу хӀуманна хан хуьлий ца хаьа, но делахь а тахана шу шинне дуьхьал ловза везар ву моьтту суна. Делахь и ходдера шуьгахь дуьтур ду вай, шаьш шайн бакъахьа хетачо таттал тӀаккха шахматан. Мурад, жима ву, вай тахана ма-аллара ша мел до хӀума кегийчаьрга дӀаделла ма ду, вай куьйгалхо кегийчу нахах ву вай дохьуна. Тахана дуккха йолчу регионашка йоцу кегийрхой министерство ю вай. ТӀаккха дохьуна цундела дош Мурада лур ду-кх, ас Мурадан накъосталла дийр ду-кх. Гайтал да. Дела реза хила, тӀаккха вай классический ма бахара Е2, Е4. Так, дела, шу шинне ойла йина ход хир ю аьлла хета суна. Так, аьрручаьрца цхьа гӀулч оха йоккхур ю. ИсмаӀил, хьажал хӀинца. Цу у тӀехь дерг муха ду? И аша дуьйцуш долу интерактивный доскаш санна, и тоьллачохь тхан шахматаш стол яцахь, тхуна Конём ходи бац. Иштта иза. Говрашца безам алсам болуш волуш тера ду, нажи-Юрт агӀор говраш хӀума дукха лелош ма хуьлий. ИсмаӀил, хӀинца кху деношкахь вай паччахьца цхьаьнакхетар хилира-кх. ХӀинца ишколаш дуккха, хӀора юьрт, ишкол йоцуш цхьа а юьрт яц вай. ТӀаккха хьелаш ишколашкахь вай лакхахь ма-аллара, вай доьшуш хилла хан вайн дагайогӀу, суна дукха дика дагайогӀу, айса доьшуш хилла хан. И цхьа чу дечиг туьллуш йолу пеш хьалатийчи, цо кӀур туьйсуш хилар тхан массо а хенахь. И урок чекх маца ер ю те бохуш, иштта сагатдеш чекхъялар, а вуьшта Ӏамо езаш йолу урок хӀумам цӀахь Ӏамо йора моьтту суна. ХӀинца тахана шуьга сагатдойтуш, хӀокху ишколехь хӀара хьелаш, ас ма-бохху дац-кх, паччахьо ма-бохху дац-кх аьлла, хьоьга сагатдойтуш ишкол йий вай цхьаъ? Сайд-Мохьмад, дика хаттар ду иза, ас ма-аллара, хӀокху тӀаьххьарчу пхе шарахь эр ду-кх вай, даже ялх шарахь вай республикехь санна, оцу дешаран, Ӏилман министерствехь дукха тидам тӀе бахийтина, дукха хийцамаш хилла, цхьа российский регион йоций хаьа тхуна, иза кхоччуш ду тхуна хууш ду. Делахь тахана тхан сагатдеш дерг, вайн куьйгалхочун Рамзан Ахматовича сагатдеш дерг хӀун ду аьлча, тахана вайн 57 школа кхаа сменехь доьшуш ю. Иза кхаа сменехь. Кхаа сменехь доьшуш. Иза и кхо смена бохург хӀун ду хаьа, хьехархо болх бина ду, цхьа кӀеззиг аса а бина иза, вайн муьлххачунна хаьа, иза мелла, оцу тахана вайна хьалха хӀиттош долу декхарш кхочушдан оцу хьехархошний, тӀаккха цу дешар тӀехь берашний аьтту мелла кӀезиг хилар ду иза, хӀунда аьлча урокаш яц езаш нисло, гатте хуьлу, цул совнаха, урокал совнаха оцу школехь ян езаш йолу, оцу внеурочный мероприятеш олу, церан меттигаш ца хуьлу. Иза хӀун ду аьлча, вайн тӀаьххьара заман чохь хӀокху республикехь вайн хуьлу болу хийцамаш гуш бу, вайн республикехь баккхий тахана, массо а регионехь болу тхан сан коллегаш бу кхуза бахка лууш, шаьш цига кхайкхахьара, йиш йолу мероприяти цигахь яхьара бу, тӀаккха кхуза муьлхха а федеральный уровень дарже стаг кхуза хьавеанчу хенахь дӀа, вай хӀара уже хийцамаш хилла дуккха хан ю, и йолушшехь тахана кхуза дерг цецбуьйлуш хуьлу. Но оцу юккъехь и кхиамаш хиларе терра, хьан хетарехь и эр ду-кх вай тахана, массарна хан а хууш, и бераш, массо а регионехь чул и рождаемость детей ду-кх оьрсийн маттахь аьлча, бераш дуьнен чу довлар нохчийн маттахь аьлча, и дукха ду вайн. И показатель дика ю, и дика показатель ю вайн, Дела, алхьамдулиллахӀ, дона. И йолуш дика ду. И йолуш дика ду. Цундела тахана муьлххачу регионехь, хӀинца муьлхха а йоккха регион хьаэцча, 1000 тӀекхетта шарахь аьлча, и йоккха гӀулч хета, и йоккха показатель хета. А вайн кху шарахь цхьолгӀачу классе ду-кх дона, маситта эзар бер тӀекхетта. Дуьххьарлерчу классе. Дуьххьарлерчу классе. Маситта эзар бер бохург, и тӀаккха и маситта хӀора класс чу 25 бер, 30 бер дахча класс тӀекхетий, иштта и хьехархой тӀекхета безаш. Иштта хьехархой, иштта и лазам бу вайн. Да, цу тӀехь цхьа хӀума ала лаьара дара суна, вайн куьйгалхочо болх беш бу оцу Рамзан Ахматовича. Оцу 2018-чу, 16-чу шерашкахь кӀезиг хан ю, уже 18-чу чекхдолуш лаьтта, Нохчийчохь, именно Рамзан Ахматович шен авторитетций дона, и атта доций хаьа вайна дона, оцу федеральный центрна дона, мелла и хьалха и хаттарш хӀитта дина, дӀайолийна программа «Юг России», цу юхар йолуш 32 школаш ю сайн дона. Килла? 32. 32. 32. Цул совнаха кху шарахь, самеда, именно вайн фондо маситта школа йохна, тӀаккха оцу фондо дона, тахана, Ӏедалан низамехь аьтто ца хуьлу-кх, уггар хьалха кхузахь ала лаьа ду суна, вайнца, юха ца хезаш болчу берийн интернат ю иза. Интернат для глухих и слабослышащих аьлла. ХӀинца Ӏедалан низамехь цига учебный корпус уггар хьалха йогӀахь, 2020-чу шарахь бен йогӀа йиш яц тхан дона аьлча. И иштта хьал ду тхан цигахь аьлча, Рамзан Ахматовича, и хьал ша решить де дона аьлла, вот, нисса бутт хьалха дӀайолийтина, кхин корпус ю оцунна тӀе йогӀуш дона. Цхьа Ӏедало ахча лур долуш, я дала йиш йолуш яц и меттиг дона. Паччахьо йойтуш ю? Паччахьо йойтуш, из фонда Кадырова, за счёт фонда Кадырова йойтуш ю, уже 1 декабря яьлла хир йолуш ю иза. Дала мукъ лахь. Исмаил, хӀинца вай иштта дустар анализ йича, вайн хьуна тхуна чул дика хаьа иза, Муратна хаьа, Россияхьа, Россия кхечу регионашкахь, кхин йолчу дуккха регионашкахьа, и шайн йолуш йолчу ишколаш чу дахийта бераш ца тоьуш хьелаш ду-кх, а вай и показатель, вай и ишколаш тӀе езаш, иза чӀогӀа дика хӀума ду аьлла хета суна. Мурад, хьо кегийрхошца болх беш волу, дуьххьарлера шо дац, я шолгӀа шо дац, хьо кегийрхошна юкъахь болх беш волу дуккха шераш ду. Церан васташ, церан хьежамаш, церан дог-ойла хьуна дика евзий хаьа вайна. ХӀинца таханлера кегийрхой. Таханлера кегийрхой, вай билгал бохучу хенахьа, церан дахарехь, церан леларехь, церан хьежамехь вайн коьрта гуш йолу билгалонаш, амалш муьлхарш ю, муха ю, муьлш бу таханлера кегийрхой, церан, оьрсийн маттахь аьлча, церан вкусаш, церан чам, церан мехаллаш, ценности, уьш муха го хьуна? Ну, вай тахана оха дукха болх беш, дукха активный молодёжь ю. ХӀора дийнахь аьлча санна, нийса хир ду, вовшах кхеташ, оха кхана хӀун до вай, хӀун кӀирнах вай, хӀун пайда хир бу вайна, тӀаккха хӀокху баттахь вай хӀун акци, мероприяти йийр ю бохуш. Иштта кегийрхошца сих-сиха вовшах кхеташ, цунна ойланаш еш, тӀаккха церан дагахь дерг хӀун ду аьлча, мелла вай хӀокху Нохчийчохь алсам спортзал, школа, культурный центр, и хилийта шай, ну, церан болу талант олу, церан корматалла яц, и гайта, цунах цхьа кхано шена пайда балийна, вай къоман пайда балийна. И хӀума ду царна дагахь. Ну, бакъдерг аьлча, дика вай молодёжь, тоьлла молодёжь, алсам ю вай. Но царна юккъехь трудный подросткаш кӀезиг бац. Уьш ша цаьрца оха къаьсттина дукха болх беш бу. И цу хӀуманна тӀехь и болх алсам хилийта суна вай дас, нанас беш болу хьехам буй. И царна цхьа жимма алсам хила безар аьлла хета суна. Цхьацца йолу молодёжь цаьрца вистхуьлучу делахь, цӀахь хӀара дика ду хьуна, хӀара вон ду хьуна ала олий те аьлла, ишттанаш нисло. Дукха бац уьш, но болуш бу. ТӀаккха уьш хӀунда бу аьлла, цунна ойла йо, кхуза арахь вай дӀахьаьжча вай спортсменаш, вай молодой учёныш, уже массо метте, республика, Россия, кхечу регионашка боьлхуш, победаш, толам боккхуш, медалш йохьуш лелаш бу. ТӀаккха царна тӀе хьаьжна, кхин хӀума дац, юьхь аьлла дела. Царах масал эца дезар-кх. Масал оьцуш, царех дела, дозалла деш, суна лаьа царех тарвала. Иштта хӀунда бац те хӀорш цхьаццаберш аьлла. Иза дагадогӀу, но цаьрца вистхуьлуш, иштта хьожуш, церан цӀа воьдий, оха цхьа иштта анализ йича, трудные семьи эр ду-кх вай. Е да воцуш хуьлий, е цӀахь цхьа условияш дика йоцуш, и условияш нисъян дог ца догӀуш, неблагополучные семьи, и ситуация дукха ю, дукха ерг нислуш ерг. Но муха делахь, церан цӀахь хала хилчи, царна гӀо дан гӀертачи цаьрца и болх оха беш бу. Но ас ма-баххара дуьхьал, вай молодёжа къаьстина тхан республика массарел хаза ю. Хаза. Иштта дог-ойла йолуш ю. Иштта дог-ойла йолуш ю. И чӀогӀа дика ду. Ахьа хьайн къамелехь элира, цхьаццаберш иштта одарённый берш бу аьлла. ХӀинца цхьа тоьлла пачхьалкхашкахь лелош гӀиллакх ду иштта. Тоьллачу пачхьалкхашкахь лелош гӀиллакх ду, нагахь санна оцу кегийрхошна юкъахь корматалла сов йолуш, цхьана хӀуманна тӀехь талант сов яьлла бер хилчи, и бер тидаме а оьций, цунна тӀехь Ӏуналла а деш, дешарца, дешна ваьллачул тӀаьхьа балха тӀехь, балха тӀера ваьлча, Ӏилманца иза иштта дӀатоттуш, дӀатоттуш, хьалатоттуш, накъосталла деш. И санна болу и корматалла йолу кегийра нах, зудабераш, уьш билгалбохуш, къастош хӀума дан таро хуьлий шун балха тӀехь? Уьш массо а билгалбохуш, цаьрца сих-сиха вовшах кхеташ, иштта ас ма-баххара болх беш ду. Таханлерчу дийнахьа царна тхайга далуш долу агӀор гӀо дан гӀерташ ду тхо, самый, ну, хьалхадаьлла церан приоритетный хаттар ду, белхан меттигаш царна иштта гӀо дийр дацара аша аьлла. И ду вай, ну, тахана вай республикехь хӀора дийнахь цхьа предприятие хьайоьллуш, малый ялахь, средний бизнес ялахь, белхан меттигаш вай еш ю, вай хӀара тӀом болу хан юккъехь основной промышленный, производственный, алсам йолу белхан меттигаш, йолу меттигаш уьш йогӀийна ю. И бахьана долуш вай цхьа жима хало ду вайн. Ну, цхьана дийнахь, вай ма-баххара, цхьана дийнахь массо а нислур дац. И вай кегийрхошца царна цаьрца вовшах кхетта, иштта олучу хенахь, уьш кхета а кхета, вай цхьана дийнахь хӀара вай жима сатоьхчахьана, вай юха ца долуш, вай дешарций, вай самообразование тӀе а таьӀна, вай болх бечхьана, Дала мукъалахь, массо а вай кхочуш хир ду. Дала мукъалахь. Дела реза хила, Мурад. Исмаил, хӀинца вай республикехь ахь лакхахь цкъа хьайн интервьюхь элира хьалхо, ма-дарра аьлча, ах республика бохург санна, оцу дешарой, Ӏилманой хьалаьцна бу-кх вай махкахь болу нах. ТӀаккха вайна хууш ма-хиллара, дахар цхьана меттехь лаьтташ дац, керла технологиш йолу юкъа, керла методика, методологиш, хӀуманаш йолу. Цуьнца доьзна хуьлу, тӀаккха и хьехархой квалификаци лакхаяккхар, церан Ӏилма, дешар совдаккхар, цу тӀехь оцу агӀор тӀебоьзна тидам буй шу вай хьехархошна, церан хаарш совдохуш? Вай хӀинца, Садман, вешан къамелехь элира иза, баккхий хийцамаш хуьлуш бу вайн дахарехь, вайн республикехь, школашкахь аьлла. И хийцамаш хиларе терра, хьехархош хьалха керла декхарш хӀуьттий хаьа вайна, хӀунда аьлча тахана школе богӀуш болу бераш муха бу, тахана школе богӀуш болу бераш муьлхха компьютере юьсуш, интернето юхаьаш, телефон лело хаьаш, дона. Цхьана заманчохь вай доьшучу хенахь, дона, и еккъа цхьа телевизор, еккъа цхьа школьный сельский библиотека хилла, а тахана массо а агӀор тӀеӀаткъам дукха ма буй, оцу тӀеӀаткъамаш юккъехь и бер нийсачу новкъа дӀадахийта, тӀаккха и бер дешар тӀе цуьнан ойла яхийта, иза хьехархочун йоккха говзалла езаш хьал ду иза. Цу тӀехь беш болх бу вай республикехь, тхан системехь институт ю целый, именно оцу тӀехь болх беш, дона. Оцу института дика болх беш, церан цигахь болуш тхаьш белхалой дика мах а долий аьлла дара суна, хӀунда аьлча хӀинца оха хӀиттинчу декхарш хьалха кхушара оха хӀун дина? Оха кху республикехь хӀора районехь ши-кхоъ тоьлла йолу школаш ду-кх, стажировочный площадкаш аьлла определить йина оха. ХӀинца оцу стажировочный площадкашкахь цигахь мелла тӀех царна интерактивный доскаш, кхин йолу оборудование цига дика луш, цигахь цхьана шарахь и школаш мелла хӀинца тахана долчу хьелехь къаьсташ хир ю уьш, оцу хӀора районехь йолчу оцу школашкахь йисина йолу школаш, хьехаро цига а боьлхуш, цу школехь урокаш муха ю, цигахь школехь методологи муха ю, цигахь школехь болу кхиамаш мича бахьана долуш, мича бахьани тӀехь бу аьлла, цу тӀехь иштта и болх дӀахьор бу-кх вай, дона. ТӀаккха тахана, къаьсттина, суна баркалла ала лаьара дара вайн дай-наношна, вай, Мурадас элира, бан бу вай цхьацца дай-наной цхьацца хӀуманах ца кхеташ, хӀунда аьлча тахана школе бер догӀучу дуккха хаттарш хӀуттух догӀун. Вай хӀинца элира, вай тахана вай элира, цхьанне республикехь ца эцна тайпа книгаш эцна вай, вайн республика Ӏедалехь аьлла. Ну, цул совнаха дай-наноша эцна, даже тахана дуккха меттигашкахь и книгаш догӀун, и проблема хоьттуш догӀун, и книгаш шаьш оьцур ма ре олий, тохка дӀадаханчу шерашкахь догӀун, и меттигаш юхаяьккхина, цундела вайн дай-наной гӀиллакх дала ду, дай-наной. ГӀиллакх дала ду, тӀаккха тахана дай-наной кхеташ бу вайн долчу хьолехь догӀун. Ша мел долу хӀума тахана Ӏедалан низамехь дӀанисо атта доций, дуккха болуш дай-наноша догӀун, шаьш догӀун, шайн бераш доьлхуш долу школашкахь догӀун, ремонт еш накъосталла до, цу чохь догӀун, эца-эцахь телевизор хилийла иза догӀун, цу чохь догӀун, кхин цхьацца болу гӀирсашна накъосталла до. Иза гойтуш дерг хӀун ду, тахана вай дай-наной, вайн республико куьйгалхо санна, бераш деша лууш хилар ду-кх иза догӀун. Ну, оцу хьолаш юкъахь хьехархочун тӀехь даккхий декхарш хуьлу, муха догӀун, 5-6 шо хьалха вайн коьрта Ӏалашо муха яра, и бераш школе чу а дахана, цу чу уьш охьаховшийна дӀадахийта. Тахана вайн коьрта Ӏалашо хӀун ю? Тахана вай аллара, вай тахана низамца массо а хӀума дӀанисделла элира-кх вай, тахана вай берийн карахь книгаш ю, тӀедуьйгӀина массо а тайпа хаза духар ду, охьахаа меттиг ю, хӀинца вайн коьрта Ӏалашо и дешар лакхадаккха, и содержание ду-кх вай, иза оцу тӀехь къахьега деза. Цундела хьехархо, тахана болх беш волу хьехархо, иза хӀора денна шена тӀехь къахьега дезаш, хӀора денна керлачу хӀуманна тӀекхиа гӀерташ, къахьега дезаш ву. ТӀаккха цу тӀехь кхин цхьа хӀума а эр дара, хӀинца тӀаьххьара заман чохь и оцу тхан дешаран муьлхачу тӀегӀан тӀехь мах хадош берг, и вайн единый государственный экзамен ю. Иза тӀаьххьара шерашкахь вайн республикехь мелла нийса цӀена дӀаяхьа гӀерта бахьана хета тхуна, дукха лекхачу тӀегӀан тӀехь яц. Цу тӀе а доьгӀна, оха кхушара, иштта тхешан хьехархошца дага а доьлла, уьш реза а болуш, тхешан предметникаш олу-кх оха царна, математикаш бу вай, оьрсийн мотт хьоьхуш бу вай, физика хьоьхуш бу. Царна оцу хьехархошна догӀун, тхайна оцу хьехархошна тӀехь болх муха бан хаа беза хаийта, хӀо дешар шарӀе ду-кх, 18-чу, 15-чу шерашкахь, и единый государственный экзамен, иштта хьехархошна йийр ю аьлла. Иза дуккха хьехархош. Хьехархош. Иза хӀунда еш ю аьлча, сайн хьехархош. Ца массара дӀалур ю аьлла хета? Сайн белхан накъосташна боху уьш. Дера хета, дӀалур ю аьлла хета, цундела оцо тхуна гойтург хӀун ду? Муьлхачу агӀор тидам тӀебахийта беза, церан говзалла лакхайоккхуш. И чӀогӀа дика нийса деш хӀума ду. Дела реза хуьлда, шу шинна Дела реза хуьлда, хӀинца вай къамел дерзале цхьа селхана сайн иштта хааделла масал дагадеанера суна. Селхана Дагестане цхьа тезета воьдуш, оцу вай новкъа дӀавоьдучу хенахь, делахь, вот хӀара хир ду-кх, хӀара ялсамане бохуш долу хӀума бохуш, цхьа гӀад вахана, дӀавахана-кх со оцу новкъахула. ТӀаккха суна дагабаьхки, Германехь, Австрехь, Францехь массанхьа хуьлуш болу некъаш дагабаьхки, цигахь иштта тоьлла некъахула дӀавоьдучу хенахь цунах ахча а делла ваха веза, вайнигам ахча дала дезаш некъ бац. Оцу новкъа дӀавоьдуш, иштта Гуьмсел тӀехваьлла дӀавоьдуш, суна иштта ойла еш дӀавоьдуш вара со, делахь, тӀом болчу хенахь хӀокху новкъахь хилла хьелаш дагадогӀу вайна, совет заманахь хилларг дагадогӀу, хӀокху тайпана хир ду аьлла дага а ца деанера цхьанне а бохуш. Юха коьртахь цхьацца ойланаш хьийза аша, суна дагадеа хьастагӀа вай машенан некъий министр волуш, вице-премьер волуш Тумхаджиев Абубакар аьлла дешнаш. Шен цхьана интервьюхь цо аьллера, Нохчийчуьра некъаш Германехь долчу автобанел тоьлла ца хилахь, оьшуш хир дац аьлла. ТӀаккха и цо дешнаш шен вай паччахьан гӀонца ду и дам, делахь а и дешнаш кхочуш цхьайолчу участкаш тӀехь кхочуш хилла хӀорш аьлла хийтира суна. ХӀинца вай кегийрхойн министерствохь, дешаран министерствохь иштта хӀокху хенахь, Дала мукъалахь, хӀокху Ӏалашонна тӀе гӀертар ду-кх вай аьлла, цхьа иштта дешнаш, цхьа дог-ойла йолуш шу шиъ а хир вуй хаьа суна. И дог-ойла вай телхьовсархошна иштта кху вай дезачу денца аша дӀайовзийта а лаара суна, ИсмаӀил, Мурад. ХӀинца ахь дика а лера, ас айса а ладоьгӀна оцу Абубакаран дешнех ду хьуна, хӀунда аьлча тахана ас ма-аллара, оцу тхайн белхан накъосташ, хьехархоша цхьаьнакхетчий, тӀаккха оцу куьйгалхоша цхьаьнакхетчий олуш дерг ду, оцу тӀаьххьара пхи-ялх шарахь бина болчу хийцамашка, тӀаккха вайн тахана куьйгалхо беш болу тергамца кхин хӀокху дешаран тӀегӀан тӀехь, иштта дешар хӀокху тӀегӀан тӀехь долуш болх бан бакъо яц вайн аьлла тхайна хадийна ма боху иза. ХӀинца хӀо цхьана шина-кхаа шарахь ду-кх вай, вайн дешар, и тӀегӀа ду-кх вай, цуьнан и качество образования, иза хийцаяла еза. ХӀунда аьлча тахана Ӏедалан низамехь, массо а агӀор тергам беш хилча, кхечу регионашкахь оьцуш йоцу книгаш оьцуш хилча, кхечу регионашкахь оьцуш йоцу оборудование оьцуш хилча, дуккхачу регионашкахь кхочуш ца деш долу указы президента России дона, зарплаты кхочуш деш хилча, хьехархоша бохуш, со хьехархо ву бохург ду, хӀинца вай кхин иштта болх бан йиш яц. ХӀинца тӀаккха къаьсттина тхуна хууш дерг кхин цхьа иштта кхин дӀа болх вайн дай-наноша бойтур бац. ХӀунда аьлча дай-наноша, аса ма баххара тахана, вайх кхета а кхеташ, муьлххачу хӀуманна накъостий шайга хьадуьйла аьлча хьа а бохуш, шайн бераш деша а лууш дона. И Ӏедалан низамехь дан дезаш долу хӀума шаьш деш хилча, оцу дай-наноша хӀун боху? Тахана тхан берашна дешар деза боху. Цундела тхуна хьалха лаьтташ и декхарш ду, Дала мукъалахь, цхьана шина-кхаа шарахь эр ду-кх вай дона. И дешар тӀера кхечанна тӀе доьлла тешна ду-кх вай. И ца хила йиш яц вайн. Дала мукъалахь. Мурад? Дела реза ала луур дара суна, вай паччахьга ала луур дара суна. Цо и массо а хӀуманна тӀехь терго яр гӀо дара тхуна массо а агӀор. Да, нана, деза дешнаш дуьйш, царна Дела реза ала луур дара суна, тӀекхуьуш долу чкъург цара цӀахь хаза олуш, дика олуш, царна вай нохчийн бусалба динехь муха лела веза, ваха муха веза хӀара Нохчийчу, хӀара тоеш, хазъеш, цара иштта, цара лелош дацара, тхан болх балур бацара, оха тхайн агӀор Дала мукъалахь далуш долу хӀун накъосталла царна а дийр ду, цара тхуна гӀо деш хилча, тӀаккха вай тахана демонстраци хилча, мероприяти хилча, масийтта эзар нах ара а бовлий, вай праздник хуьлий, концерт хуьлий, День согласия, народного единения хуьлий, и нах ара а бовлий, вай дӀагойтуш ду-кх вай барт муха бу, вай толам муха бу, муха боккхуш бу царна, Дела реза ала луур дара. Дала мукъалахь вай иштта кхин дӀа болх бийр а бу. ТӀаккха массо Европанца а хӀара дерриг дуьне цецдоккхуш вай Чечня центр мира дӀахоуьйтур ду-кх вай. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Шу шинне Дела реза хуьлда вай программе варна, хаттаршна жоп даларна. Юха суна шу шиъ а, тӀаккха шу шина цӀарах а шуна тӀаьхьа богӀуш болу шу белхан накъостий декъал бан лаьа, хӀокху дезачу денца, кегийрхой денца, хьехархочун денца а, иштта вай Соьлжа-ГӀалин денца а, хӀара кхо деза де цхьаьнакхетта вайн, шу шина Дела реза хуьлийла, Дала аьтту бойла. ДоттагӀий, аса юха а дагадоуьйту тахана вай хьехархочун денна а, кегийрхой денна а леррина программина иштта цхьаьнакхетта дара Нохчийн Республикан дешаран а, Ӏилманан министр волчу Байханов ИсмаӀилца, иштта Нохчийн Республикан кегийрхойн гӀуллакхийн министр волчу Тагиев Муратца. Вай программин леррина хан чекхъяла герга ду, хӀокху дезачу денца Дала массо а декъал войла, ладогӀарна, хьовсарна шуна Дела реза хуьлда, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.